Mäin Numm ass Norry Dondelinger. Ech war ganz laang virdrun bei der Chambre des Métiers, fir genau ze sinn säit den nonzeger Joren. Dovunner war ech déi lescht 10 Joer Direkter vum Service Affaires économiques, wou, wéi den Numm et seet, mer eis ëm all méiglech ekonomesch Sujeten gekëmmert hunn. Dat heescht, ech hunn eng relativ laang Erfahrung an besonnesch Spaass huet mer gemaach, muss ech soen, meng Aarbecht am Verwaltungsrot vun der SNCI an awer och am CNFP, dem Conseil national des finances publiques, wëll ech do nach méi gewuer gi sinn iwwert d'Finances publiques, nach méi en déiwen Abléck krut an d'Finances publiques. Ech mengen, ech hunn bei der Chambre des Métiers alles erreecht, wat ech erreeche konnt a wollt, an et war Zäit einfach eppes Neies ze maachen. A wéi ech déi Offer hei gemaach kritt hunn fir deen Job, hunn ech e bëssen iwwerluet an ech hunn dat awer interessant fonnt fir ze wiesselen, fir eben méi en déiwen Abléck ze hunn an d'Politik, Politik déi mech schonn ëmmer interesséiert huet. An ech muss soen, et mécht mer och Spaass eng jonk an dynamesch Ekipp ze leeden. Bon, éischtens muss ech soen, fir mech ass Politik keen Selbstzweck. D'Zil vun der Politik, fir mech zumindest, ass, dass een d'Liewensqualitéit vun de Bierger hei am Land erhält, voire verbessert. Dat kann ee maachen, andeems een op 3 Voleten, 3 Piliere schafft, dat Soziaalt, d'Ëmwelt an awer och d'Ekonomie. Dat heescht, mir musse kucken, fir dat Soziaalt ze stäerken, e gudde Sozialstaat ze hunn. Mir musse kucke fir eng propper, gesond Ëmwelt ze hunn. An dat kann een natierlech nëmme finanzéieren, wann een eng kompetitiv Ekonomie huet.